Good morning, students. So today we are going to study the passive voice of class 10th. So first we have to see what is passive voice. Passive means active opposite word is passive, but here not passive means the inactive, and voice means not the tone. Here passive voice means we have to learn in a sentence whether the subject is doer, whether the subject is the doer of the verb or action, or it is acted upon. The action is acted upon, or whether the subject is the doer. If the subject is the doer in a sentence, that is the active voice. And when the work is given primacy, when a work is acted upon, when an action is acted upon, then that is called the passive voice. You see, Kalidas wrote the Meghadutam. Here Kalidas is the subject. Kalidas is the subject. Kalidas action is what? Writing. What writing? No, Meghadutam. Meghadutam is the object here. And wrote is the action word. Understood? Marconi invented the radio. Here Marconi is the subject. He is the doer of a sentence. Okay, and invented is the action word, and the radio is the object. And what happens? You see, the Meghadutam was written by Kalidas. Means what happens? In this sentence become the passive. How we know? Because it was acted upon by Kalidas. Here subject is not given primacy. Here the object given primacy. Object is important here in this sentence. According to the object, the verb is what? Written, not the subject. Here the verb agree with the subject. Kalidas wrote the Meghadutam. Getting? And when it passivized, what happens? Meghadutam. This one is the object you see. This object given primacy and written first. Meghadutam was written by Kalidas. Means it was acted upon. Understood? When there is the subject is given primacy, it is called active voice. When the object given primacy, object is there, the Meghadutam was written by Kalidas, then that is the object is given primacy. Okay? This is the thing. So this is called the passive voice. Kalidas wrote Meghadutam. It is inactive. And the Meghadutam was written by Kalidas. It is in passive. This is the thing. Another passive sentence written, you see, Gitanjali was written by R.N. Tagore. Means R.N. Tagore wrote the Gitanjali. This is inactive, and it is in passive. Understood? So these are the passive sentences. Now we are going to read use of passives in different pattern of the sentence. Okay? You see here, P.V. Sindhu plays badminton every afternoon. It is in which tense form you say? It is in present simple or simple present. P.V. Sindhu plays. Verb is in V1 form you see. Verb is in V1 form. P.V. Sindhu plays. V1 form you understood? When the verb is in V1 position, V1 form, or V1 plus S or S, means when the subject is in third person singular number, when the subject is third person singular number, in the simple present tense verb agree with V1 plus S or ES. Yes or no? So it is the simple present. P.V. Sindhu plays badminton every afternoon. Here subject is P.V. Sindhu. Plays is verb, and badminton is the object here. But plays, what he plays? P.V. Sindhu plays. What he plays? She plays badminton. So badminton is the object. When we turn this into passive, what happens? This the badminton comes to the subject place. Badminton. And this badminton, you see, it is inactive. When we turn into passive, what happens? It becomes is, am, are plus verb, main verb will be V3.
This will agree with what? Is, am, are, and main verb is which one? Play. It will be played. So badminton, this one is the object. You should bring the object to the subject place. Badminton is played by PV Sindhu every afternoon. Understood now? This is the simple present tense passive. Passive कला बेले सिंपल प्रेजेंट टेंस को आमे जते बेले पासिव करिवा कोन होबो ए जो खाली केवल प्लेज अछि ताकू पासिव कले इज आम आर लगै करी मेन वर्ब टी को कोन करिवा v3 एंड दिस द ऑब्जेक्ट कम्स टू द सब्जेक्ट पोजीशन ऑब्जेक्ट ता सब्जेक्ट को आसी एवं या पर आमे लिखिबा बाय पीवी सिंधु एवरी आफ्टरनून अंडरस्टूड ये हला सिंपल प्रेजेंट नाउ आमे देखिबा प्रेजेंट कंटीन्यूअस Present continuous sentence you see, I am writing a letter. Is, am, are plus verb plus ing is there. Present continuous. Understood? And which one is the object? A letter is the object. I is the subject here. And this the object will be brought to where? To the subject position. And a letter will agree with is, am, are. Out of all this, which one will be agree? Is. Then you must write here being plus main verb will be in V3. This is the structure. Present continuous passive is, am, are plus being plus V3. Understood? So is plus being plus main verb will be V3. Right? V3 form is written. So a letter is being written by me. Understood? In the simple present, only is, am, are plus main verb will become V3. And in the present continuous, being is added in between them. Okay, so a letter is being written by me. Next one, present perfect. You see, present perfect structure. You know, Rohan has decorated the room. Has or have plus V3. That is present perfect structure. Okay, it is in active voice. And when we turn it into passive, what happens? The object will come to the subject position. The room has been decorated. The same one, only you have to add what? Been here in between the two verbs. But the rooms has been, room agree with has, not the have, as it is the singular one, you know. So the room has been decorated by Rohan. Present perfect रे has plus have बसिकरी verb टा V3 हो जानिछि. Rohan is the subject. Rohan decorate करथिला room टिकु करिछि. Rohan has decorated the room. रूम टी को डेकोरेट करिछि तले रूम टा डेकोरेटेड हेछि रोहन द्वारा. अंडरस्टूड? द रूम हैज बीन डेकोरेटेड बाय रोहन. तले प्रेजेंट परफेक्ट को पासिव कले कोन होछि? हैज किंबा हैव बसिकरी बीन बसिकरी वर्ब टी कोन हो? मेन वर्ब टी V3 हो. अंडरस्टूड? नाउ द सिंपल पास्ट passive voice you see. Simple past passive voice, where the sentence you read, the terrorist hijacked the flight. Flight को hijack कले के? The terrorist one. Then which one is the object? The flight is the object, and you bring that flight to the subject position. The flight. And the structure in passive voice of simple present is what? Was or were plus verb will be in V3 form. Past participle. Okay. So the flight will agree with was, not were. The flight was main verb is hijacked. It turned into hijacked. V3. The flight was hijacked by the terrorist. Understood? So in past simple, in present simple, what happened? Simple present or present simple, is plus verb become V3. And in past simple, was plus verb will be in V3. Okay, this is the difference. And in present progressive, what happens? Is, am, are plus being plus verb will be in V3. But here what happens? In past progressive, what happened? The child was disturbing his sister. Then what happens? The child's sister was being disturbed. Okay, this one is written wrong. Disturbed. The child's sister. The child was being disturbing by his sister. His sister means whose sister we don't know. Then we have to make this one is his sister means the child's sister. This one is the object. So the child's sister was being disturbed by him. Okay, so in past continuous, the passive form will be what?
was or were, and being and main verb will be in V3 form. What it is? In V3 form. So according to the subject it become was or were. Okay, as the child sister third person singular, it agree with was. Understood? So the child sister was being disturbed by him. Present continuous was is, are plus being plus verb will be in V3, and past continuous is was or were plus being plus verb main verb will be V3 in passive structure, in passive form. Understood? Then the past perfect, like the present perfect. In present perfect has sold, and in past perfect what happened? Had sold. This is inactive. And when we turn it into passive, what happens? Mr. Das has sold his old car. His old car means what? Mr. Das old car. This is the object. And the Mr. Das old car had been sold. Okay. In present form, present perfect has plus verb ta V3 होतला. Past perfect रे कौन होगा? had plus V3. ହେଲା ଏଠି ତାକୁ ପାସିଭ କଲେ ମଝିରେ କେବଳ ବିନ୍ ଲାଗିବ. Understood? What it is? ମଝିରେ କେବଳ ବିନ୍ ଲଗେଇ. Had been sold. This is the structure. Okay, present perfect ର passive होतला has been sold. Past perfect ର passive होगा had been sold. This is the thing. Then passive with modals. It is very simple. I will type the letters. I will type. Mu type karibi. What? Which one is the object? The letter is the object. Understood? See, the letter is the object. Then this the object will turn into subject. I will type the letter. Then this the object will turn into what? Subject. Here come, or subject place come, the letter will be typed. Only B with the modal be and main verb will be in V3 form. Okay, the letter will be typed, so any modal will be there. Another like that sentence is there, the work should be completed by 5 p.m. today. Okay, here also the modal verb should there, be there, and main verb is in V3. So passive structure of modal verb is there, ki modal verb with be and main verb will be in V3 form. This is okay. Another modals like shall, would, must, may, might, can, could, ought to, need not, used to. All these the modals like we used. Okay, and their passive structure will be that the modals plus be verb plus V3 form or the past participle. It is the thing. Okay. Next one. Passive form get or have. How it is be? I shall have the barber cut my hair. Particularly if as active voice is gote active voice achi, active sentence ta main verb jodi get kimba have thai. If active sentence having the verb get or have is there, then what happens? Their passive will be in that form. I shall have the barber cut my hair means I shall have my hair cut. Have my hair cut. It is the object, you know. I shall have the barber cut my hair. This is hair is the object. So I shall have my hair cut. Cut is in the V form, V3 form. But it is not a formal English. It is an informal English. Not most of the time used like the sentences. Another example you see. Huh? Yes. I shall get the barber to cut my hair. I shall get the barber to cut my hair. Then what happens? The same sentence is there. I shall get the barber to cut my hair. I shall get my hair cut. I shall get my hair cut. Okay. In place of have, we can also write what? Get. I shall get the barber to cut my hair. It passive will be that I shall get my hair. My hair is the object. So I shall get my hair. Main verb is which one? Cut. Cut, cut, cut. It is in the V3 form. Understood? The passive used with a complement. It is very important, you see.
We shall paint our house white. We shall paint. Paint is the verb. Okay? And our house is the objective. We paint our house. And white is the complement. Complement of this the object. It is called the object complement. We shall paint our house white. This white is the complement one. Understood? And when we turn this the sentence into passive, what happens? Our house will be, the verb is what? Paint. Our house will be painted. Our house will be painted white. Where the white is there, the same place we write here. This the complement. Okay. This one is the objective now, and it is the object complement. This the object will come to the subject place, and you do passive. And where the complement was there, you write, no problem. So our house will be painted white. Okay, means here what happened? Our house will be painted white means, एटी पिला माने मने रखिबा, एटी देखो our house white, ये थिला ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट. कौन थिला? ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट. जेतेबेले our house comes to the subject place, it is the subject place. This is subject, this subject's complement is this one. Our house is white. Here is the verb, it is, you see. Our house will be painted. A painted, it is the verb one. So no such object are there. So ये कहार complement होची एबे? Our house is painted. आम house टा painted हेबो, हला? Painted हेबो. तो के भलिया painted हेबो? ना, white. House is white. Okay? So this one is the complement of this, the object. Sorry, this one is the our subject now. It is subject हे गला. तेणु ये कौन हिजो? Subject complement. किंतु active voice रे कौन हितला? It becomes the object complement. ये कौन थिला? Object complement. हला? तले if there be a complement in a sentence, then how can we do the passive? This one is there. If a sentence have two objects, जो the sentence रे, if a sentence has two objects, दीटा objects थिले, आमे कहा को नहीं करी passive करिबा. Generally we do nearest object को आमे subject करी करी passive करिबा. हला? You see, the son was given, sorry, father gave 50 rupees to the son. Father gave 50 rupees to the son. Father gave the son. This sentence you see. Father gave the son 50 rupees. Bappa puo को देले कौन देले? 50 rupees. So which one is the object? Father gave देले कौन? कहा को देले? Son को देले. कौन देले? 50 rupees. Okay. So which one is the nearest object? This one. It is called the indirect object. And this one is the direct object. जे कौन और answer दे, that one is called the direct object. So when we are passivizing, then what happens? The son will come to the subject place. Okay. तले दे कौन होगा? passive बोले the son was given 50 rupees. हला? तले इटा कौन? पाखरे जे थिबो नियरेस्ट ऑब्जेक्ट दिए थिबो ताकू नै करी हमें पासिव करिबा. फादर गेव 50 rupees to the son. Then what happens? Nearest object become the subject. तले 50 rupees ये है नियरेस्ट ऑब्जेक्ट. हला? तेनु ताकू नै करी हमें करले 50 rupees was given to the son. हला? तले एई बडी जो वर्ब गुडा को रहिला, give verb रहिला, ask, bring, take, tell, एई सब verb गुडा को डाइ ट्रांजिटिव दीटा ऑब्जेक्ट आनी पारंती. हला? जदि एई बडी verb सब थाए एवं डाइ ट्रांजिटिव verb थाए एई बडी एवं दीटा ऑब्जेक्ट थाए, तले हम कोन करिबा ना नियरेस्ट ऑब्जेक्ट जे ताकू आमे सब्जेक्ट प्लेस को आनी की पासिव करिबा. हला? तले एठी के थिला? son थिला फर्स्ट. फादर गेव son, ये हला ऑब्जेक्ट, ये मध्य ऑब्जेक्ट. तले ये son हला ऑब्जेक्ट जेहेतु याको आमे नै आसले ठीक फर्स्ट एवं ता अनुसार वर्ब टा को एग्री कले. हला? जेहेतु सिंपल पास्ट रे अछि वाज बसिकरी वर्ब टी भीतरी हेला. वाज किबा वेयर बसिकरी वर्ब टा भीतरी होय सिंपल पास्ट हेले. हला?
एबे देखिबा जदि इनडायरेक्ट स्पीच रे थाए रिपोर्टिंग वर्ब थाए गोटे सेंटेंस रे ताहले आमे ताको पासिव केमिति करिबा देखो गोटे इनडायरेक्ट स्पीच अछि people say that elephants have good memories people says that elephants have good memory से जो that clause टी रहिला तार किछि चेंज हबार नाही केवल people say देखि परछ people say this one the sentence याकू हमें पासिव कले कोन करिबा it is said that कोन लिखतेबा people say जो लिखाई छी याकू हमें पासिव करिबा तले कोन हिजबो it is said that elephants have good memory यार किछि टेंस फॉर्म चेंज करिवार नाही नो नीड ऑफ दिस केवल एई जो कोडा रिपोर्टिंग वर्ब टार ही पासिव हो हला ताकू मध्ये अलगा ढंग रे मध्ये करा जाई पारे जे एई देखो दैट क्लॉज रो जे सब्जेक्ट के एलिफेंट्स ताकू मध्ये आनी कि करा जाई परिबो एलिफेंट्स आर सेड टू हैव गुड मेमोरीज एमिति मध्ये लिखि परिबा हला दैट क्लॉज रो जे सब्जेक्ट अछि बाय जो सबऑर्डिनेट क्लॉज टी हमें पाइले हला ए सबऑर्डिनेट क्लॉज रो जे सब्जेक्ट ताकू मध्ये सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट करिकरी ए सब्जेक्ट को एठी सब्जेक्ट करिकरी पासिव करि परिबा एलिफेंट्स आर सेड ए जो सेड अछि रिपोर्टिंग वर्ब टी से अछि एलिफेंट्स आर सेड एलिफेंट्स अनुसार आर टी एग्री करिवो एलिफेंट्स आर सेड टू हैव अछि देखि परछो पासिव कले जनरली टू बसि जिवो एलिफेंट्स आर सेड टू हैव गुड मेमोरीज से बड़ी आउट एग्जांपल देखो लिखाई छी पीपल से दैट ही वाज एन ऑनेस्ट ऑफिसर पीपल से देखो एटा रिपोर्टिंग सेंटेंस है तले एटा कोन हिजबो पीपल सेटा कोन हिजबो इट इज सेड आउ जहा अछि एटा शेयर होइबो कोनोसी टेंस रो किछि चेंजेस हबार नाही दैट ही वाज एन ऑनेस्ट ऑफिसर होबो हला जहा अछि से ही रह हला एवं ए देखो सबऑर्डिनेट क्लॉज रो बाय दैट क्लॉज रो जे सब्जेक्ट थिला ताकू मध्ये हमें सब्जेक्ट प्लेस को आनी करि परिबा ही इज सेड करि परिबा जेहेतु एटा सिंपल प्रेजेंट रे अछि तले तार पासिव हेले कोन होय इज आमार बसिकरी वर्ब टू भितरी होय देन होबो कोन ही इज सेड तापरे एपटे कोन लिखाई छी जेहेतु एठी बी वर्ब सॉरी कोन वर्ब अछि said that he was an honest officer तले he is said to have been an honest officer एया लिख हला एटी से बडी देखो आ गुटे पासिव हेची कोन एटा हेची देखो people says that the earth moves around the sun तले हमें लिखि परथांते it is said that the earth moves around the sun वैसे क्लॉज टाकू डायरेक्ट ऑब्जेक्ट प्लेस को नहीं आले डायरेक्ट से क्लॉज टाकू सब्जेक्ट करिकरी पासिव करूचे that the earth moves around the sun is believed by everybody हला एमती लिखा जाई परिबो बा लिख परिबा इट इज बिलीव्ड दैट अर्थ मूव्स अराउंड द सन तले को एक्टिव वॉइस रो पीपल बिलीव दैट द अर्थ मूव्स अराउंड द सन पीपल बिलीव से पीपल बिलीव टा को हमें पासिव कर देले कोन हेला इट इज बिलीव्ड हैं एबे जदी नॉन फाइनाइट वर्ब थाई टू प्लस इंफिनिटिव बाय आईएनजी फॉर्म जोटा थाई ताले ताको हमें पासिव करिबा देखो सहजिया कथा टीचर मेड हिम स्टैंड अप ओके ताले एठी मेक वर्ब थिबा जगु एठी बेयर इंफिनिटिव हेची मींस टू बसी नाही हमें नॉन फाइनाइट वर्ब रे पढितिले लेट मेक हेल्प हैव सी हियर वाच नोटिस थिले कोन हुए ए जो नॉन फाइनाइट वर्ब जो टू प्लस इंफिनिटिव कहउछे सेटा बेयर इंफिनिटिव हेछु हला तले मेक जेहेतु अछि किंतु पासिव कले टू टा आसीबो मन रहिला टीचर मेड हिम व्हिच वन इज द ऑब्जेक्ट हिम तले हिम टा सब्जेक्ट को पळे आसले ही हेजबो तले ही वाज मेड आज इट इज इन सिंपल पास्ट तनो स्ट्रक्चर हे गला वाज मेड ही वाज मेड टू स्टैंड अप इठी मेक वर्ब थिले मध्य पासिव कला बेले इठी टू रहिबो किंतु एक्टिव सेंटेंस रे मेक वर्ब थिला बोली इठी कोन रहिला नै टू हेला नै ला बुझ पल्लो ती तले इ नॉन फाइनाइट वर्ब टी टू काहे के हेला नै मेक वर्ब थिला बोली
हला I saw him climbing the ladder प्रेजेंट पार्टिसिपल एटा हम नॉन फाइनाइट वर्ब बोली हम पढुचे ing फॉर्म हेची I saw him climbing the ladder तले I saw him is the object तले he was seen climbing the ladder एमिति लिखि परिबा हला he was seen climbing the ladder तापर देखिबा एक्टिव इंफिनिटिव टू पैसिव इंफिनिटिव केनति कोन करा जाउची these clothes need washing तले कोन हिजबो these clothes need to be washed एटा मने रखिबो this room required tidying सेटा कोन हिजबो the room requires से required हबो एटी वर्ब फॉर्म भूली जाईची required to be tidied हैला जो सेंटेंस रे कोन थिबो when the subject of a sentence is there देखो there sentence लिख पड़छे there are a lot of windows to paint or to be painted एई सेंटेंस रे जो there थिबा वाक्य रे there थिबा वाक्य रे जते बेले हमें पैसिव करूछे सेई इंफिनिटिव टाको एक्टिव इंफिनिटिव को पैसिव जते बेले करिबा कोन हबो there are a lot of windows to paint लिखि परिबा to be painted लिखि परिबा there sentence रे ये हले एक्टिव ये हला पैसिव देयर इज सम होमवर्क टू डू लिखले ठीक हबो टू बी डन भी हे परिबो हला ये हला एक्टिव ये हला पैसिव इंफिनिटिव को वाक्य रे देयर वाक्य हला तापर देखो दिस क्लोथ्स नीड वॉशिंग हला ये मध्ये नॉन फाइनाइट वर्ब टा हला तले दिस क्लोथ्स नीड to be washed एमिति लिखि परिबा the room required tidying सेटा कोन हिजबो the room required to be tidied हला एति एबे जिबा एक्टिविटीज 1 कोन एक्टिविटीज 1 कहिछि put the verbs in bracket into the correct passive form एई वर्ब गुडा को हमें करेक्ट पासिव रे पा करबा चेष्टा करो कोन करि परिबो हला will बसिछि मॉडल वर्ब टा बसिछि तले मॉडल हेले पासिव कोले स्ट्रक्चर टा कोन हे जाय will पर be बसिकरी वर्ब टी कोन हेछबो v3 हेछबो तले car will be bought next year if the saving increase हला करेक्ट पासिव फॉर्म लिखिबा ई वर्ब को नै करी कैन बसिछि कैन इज आल्सो द मॉडल वर्ब तले कोन हेछबो व्हाट कैन नॉट बी मॉडल थेले बी बसिकरी मेन वर्ब टी को कोन करबा v3 करबा क्योर्ड हला व्हाट कैन नॉट बी क्योर्ड मस्ट बी एंड्योर्ड हला he should modal verb should थिले कोन हबो be बसिबो he should be punished for telling a lie से भडी देखो एटा पास मॉडल नाही when I saw it last year मु जते बेले देखिली एटा रिपेयरिंग होउथला the road was past continuous रिपेयरिंग होउथला पहले कोन हिजबो past continuous ले was where बसिकरी being बसिकरी verb रे v3 हो the road was being repaired past continuous the road was being repaired when I saw it last year हला his grandmother dash to have been a landlord हला तले एटा कोन हिजबो सिंपल प्रेजेंट रे अछि his grandmother is said to have been a landlord ला यार आंसर गुडा को मध्य करा ही जाईची देखो एबे जिबा किछि ऑप्शन क्वेश्चन अछि ओएमआर क्वेश्चंस एडा सब पैसिव सेंटेंस structure ए भितरु तमे देखिबो you should choose any one option from these the alternatives mangoes dash in summer
आंबो समर रे खिया हुए तले कोन हो मैंगोज इट इज इन प्लूरल सब्जेक्ट तले पासिव रे खिया हुए लोक मान को द्वारा खाइबा हुए तो मैंगोज प्लूरल जेहेतु अछि मैंगोज आर इटेन मेन वर्ब विल बी इन V3 तो डाला सिंपल प्रेजेंट रो पासिव हिच हला पीपल ईट मैंगोज इन समर तार पासिव पीपल ईट मैंगोज इन समर तले मैंगोज हला ऑब्जेक्ट मैंगो कोन हे गला ऑब्जेक्ट हे गला तले कोन थिला से सेंटेंस टी people eat mangoes in summer people eat mangoes in summer तले ऑब्जेक्ट के रहिला मैंगोज मैंगोज को सब्जेक्ट करिबा मैंगोज आर इटेन इन समर इट सिंपल प्रेजेंट अछि नो तपरे द लेटर पोस्ट हेची ए वीक एगो एंड इट्स रीच्ड मी यस्टरडे एटा सिंपल पास्ट रे अछि गतकाली मो पाखरे पहुंचिला लेटर टा पोस्टेड हितला गोटे गोटे सप्ताह पूर्व तले कोन हबो कोटा स्ट्रक्चर हबो हार्ड बीन पोस्टेड भी हे परथांता से ऑप्शन नाही तेणु एठी अछि कोटा कहार कोटा देखो हेइथिला पासिव फॉर्म रे कोटा अछि ये अछि पासिव फॉर्म रे ये मध्ये पासिव रे अछि दीटा ही अछि आ नाही कोटा एटा सब एक्टिव फॉर्म रे अछि हला इज पोस्टेड सिंपल प्रेजेंट रो हुए वाज पोस्टेड सिंपल पास्ट रो हुए तले कोटा हबो ए लेटर वाज पोस्टेड ए वीक एगो पोस्ट हेइथिला कहा द्वारा हेइथिला एंड इट रीच्ड मी यस्टरडे हला द लेटर डैश सून लेटर टा खूब शीघ्र टाइप करा जीवो पासिव रे अछि तले पासिव स्ट्रक्चर तो एठी गोटे भी किछि नाही केवल या को छाड़ दे एटा ही अछि विल बी टाइप्ड विल बसिला पर मॉडल वर्ब बसिला पर बी वर्ब बसिकरी वर्ब टी कोन हिछि V3 हिछि ये तो प्रेजेंट कंटीन्यूअस प्रेजेंट परफेक्ट ये सिंपल फ्यूचर हला ताले कोन हबो द लेटर विल बी टाइप्ड सून फ्लावर्स संग्रह करा जीवो पूजा पाई नेक्स्ट वन बा करा जाईछि पूजा पाई करा जाईछि पासिव रे लोक मानन को द्वारा हेछि कहा द्वारा भी हेछि फ्लावर्स हैव बीन कलेक्टिंग ये स्ट्रक्चर भूल अछि हैव बीन बसिकरी वर्ब टा V3 हवा कथा ये भूल हेछि हेबो नै एठी अछि हैव बीन कलेक्टेड ये ठीक अछि हैव कलेक्टेड हे गेला एक्टिव वॉइस हे गेला प्रेजेंट परफेक्ट कलेक्टेड हेले सिंपल पास्ट हे गेला ये हबो नै तले कोन हला फ्लावर्स हैव बीन कलेक्टेड फॉर पूजा दिस इज ला ये पासिव रे अछि हजार हजार लोक कोन हे गेले थाउजेंड्स ऑफ पीपल हजार हजार लोक अर्थक्वेक रे जापान रे लास्ट ईयर कोन हेले मरि गेले तले कोन हबो बहुत लोक मेनी पीपल पासिव रे अर्थक्वेक द्वारा मरिचंती पासिव रे अछि पीपल वेयर प्लूरल वर्ब एग्री कला पीपल पाखरे हैं थाउजेंड्स ऑफ पीपल वेयर किल्ड सिंपल पास्ट रो पासिव हेले वाज वेयर बसिकरी वर्ब टी कोन हुए V3 हबो ये मध्ये पासिव रे अछि किंतु ये हेइ परिबन काहे कि वाज बसिछि वाज टा पीपल को एग्री करि परिबो नाही ये सिंगुलर हे गेला हला आ ये तो प्रेजेंट कंटीन्यूअस रे अछि तेनु हेइ परिबो नाही अंडरस्टूड नेक्स्ट वन तम पई काम असाइनमेंट फॉर यू हैव टू डू ऑफ योर ओन एतिकी ये क्वेश्चंस गुडा को निजे करिवो हला ये क्वेश्चंस गुडा को लेखिनियो एगुडा को खाता रे लेखिनी कि निजे क्वेश्चंस आंसर निजे तार पासिव करिवो हला एडा स्क्रीनशॉट करो ओके तापर नेक्स्ट वीडियो टी हमें पढिबा नेक्स्ट वीडियो रे हमें इंटरोगेटिव सेंटेंस रो केमिति पासिव करा जाय से संबंध रे पढिबा हला थैंक यू।